Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere nō ngā rangi whakatā nei i tutuki ai i te Ariki nui Kuini Ngāwai Hono i te pō, tāna kī taurangi kia tū i a ia te tuatahi o ngā hui ōhanga iwi taketake ki roto o Aotearoa nei. Ka tuwhera te Kiwibank o Kaitaia mō te katoa o ngā rā whawhati kō o te wiki, he Māori hoki ngā kaiwhakahaere hou i te Kiwibank o taua rohe. Ā, i whakamānawatia te tau 35 o te tohu tākaro o Aotearoa i ngā rangi whakatā nei me te hiranga o ā tātou kaitākaro katoa, wāhine mai, tāne mai. Nō reira, kei ngā whakakanohitanga o ngā manu whititua o tua whakarere tēnā koutou katoa. Nō ngā rangi whakatā nei i tutuki ai i te Ariki nui, Kuini Ngāwai Hono i te pō, tāna kī taurangi mai ka whakatinana ia i te ōhākī a tōna matua e pā ana ki te kotahitanga, ā, nā konā hoki ka tū i a ia te tuatahi o ngā hui ōhanga iwi taketake ki roto o Aotearoa nei. Ko te whāinga matua, kia tūtaki ngā iwi ki ngā kaiwhakangao, kaipupuri pūtea nui nō ngā whenua o tāwāhi. I tae ā-tinana atu tā tātou kaikawe kōrero a Mārena Mane ki Te Whare Wānanga o Waikato hei taringa whakarongo mō tātou. Anei tāna pūrongo. He pōhiri e tika ana mō ngā kaipupuri haumitanga o te ao. E ārahi ana e te Ariki nui me tōna iwi e tino mārama pai ana me pēhea te whakapakari i te ōhanga. Ana ka tīmata i ngā whakapūmau hononga mauroa. There is no better enduring relationship than collective mokopuna-ism. Bring your nieces and nephews, we've got a whole lot of single people here. Ā, kua tae mai te motu, kua tae mai te ao. I runga i te karanga a Te Ariki Nui, kia noho ki te kōrero, kia noho ki te kai, kia noho ki te whakawhanaungatanga, koirā te matua nui o tēnei o ngā huihuinga. Nō reira, E hikohiko katoa ana te wairua. I tā ngā rawa Māori e eke ana ki te 120 piriona tāra, e kī ana tēnei rangatira he iti noa iho tērā ki te ao whānui. Koinei te āhua ki ngā iwi, ā, me, me tūwhera ngā tatau, ā, ki te takiwā o tēnā, o tēnā, ā, kai reira, ā, te wikitōria pea mō tātou, ā, haere ake nei. Ko te whakautu pea kei roto i ngā ringaringa o ēnei manuhiri tūwārangi kei roto i tēnei ruma. Waikato Tainui, Ngai Tahu, None of us are big enough to do it alone. Ana, ka hua mai te pātai, mēnā rā e tūhonohono ai ō rātou tikanga ki wā tātou tikanga Māori. Ko te ōhanga tēnei, mehemea kāore he hua o roto mō te whānau, mō te tangata, kāore he take. Koinei ko ngā tikanga tuku iho ki roto i a tātou. Sovereign wealth funds that that I represent, they're long term investors. So they share that, that intergenerational aspect. Ā, ko aua pūtea karaone nei e pupuri ana i ngā rawa neke atu i te waru tiriona Merikana tāra. They want investments that are going to last a generation. And again, that's very much chimes with, I think, the, the approach that the Maori, from what I hear from the, the Maori approach to not just to investing, but uh, just how they're stewards of the land. Hei tā tō tātou Ariki nui, he timatanga noa iho tēnei mō ngā hui maha ka whai mai. Today, I am proud to announce that Tauranga Moana will host the next Kohinga Koha Business Expo. E whakapono ana mātou, ngā iwi o Tauranga Moana, ko te ōhanga te tūāpapa mō tō tātou mana Māori motuhake. Mehemea ka piki ake tātou i roto i tēnei ao, ka, ka whakarewa e mātou tētahi huarahi hou mō ngā tamariki kei te eke mai. Ā, kei roto kē ētahi pūtea neke atu i te 200 miriona tāra i tēnei wā. Kei te tangi ahau actually, I this has been a long time in the making. Uh, Te Arikinui has always recognised that her father's vision of not just kotahitanga but kotahitanga with purpose, with meaning, and this was one of those things. At some point. Our kōrero about kotahitanga has to translate into action. Our declaration that we are ready to invest in ourselves, in our brilliance, and in the future we choose. Hoi anō kei taku taha i tēnei wā ko tētahi rangatira e kōrero ana mō tēnei pūtea e kīia nei ko te kotahitanga, nō reira taku pāpā Papatuku e nui te mihi ana ki a koe te whai wāhi ki te kōrero mai ki te karere. Hoi anō taku pātai tuatahi, tēnā he aha ngā nukanuka me kī ngā rerekētanga o tēnei pūtea Ki ngā pūtea Pākehā me kī. Ko te tuatahi ake, nā mātou tēnei pūtea, nē. Ka mutu he, mā, mā konei ka eke ki tō tātou tino rangatiratanga, nē. Ahakoa he aha. Ngā kaupapa e hiahia ana e mātou ki te whakatutuki, ka taea te whakatinana mai. Nā runga anō i te mea nā mātou katoa ēnei pūtea. Nō reira, he tīmatatanga noho tēnei. He whakatinana ana i ngā hiahia a Te Arikinui Kuini Ngā Waihono i te Pō, kia whakarewa ake tētahi pūtea Ko te whānuitanga o ēnei pūtea hei hiki ake nei, hei whakatinana mai i ngā hiahia ahakoa whakatū kura, hanga hōhipera, ērā āhuatanga katoa. Kua roa tātou e wawatatia ana, ka mutu e, kei, kāre he, kāre he, he mea, kāre he, he, me kī, Kei a tātou te tikanga. Nē. Koirā te pai, karekau ngā here a te Pākehā ki runga i ēnei pūtea, nā te mea nā, nā mātou ēnei pūtea. E, ka kohikohia kia tika ai tērā kōrero mā te huruhuru te manu karere. Nē. Kua roa mātou e, e whawhati ana i te kupu, e kōrero ana i ngā tōpito e whā o te motu nei. Nō reira, ko tēnei pūtea e tika ana, hei, ko tēnei tahua pūtea hei tūāpapa, nē, hei tūāpapa ki te whakatinana i ngā tūmanako a te ao Māori. Kia kaua ka tātou e pōhēhē mā te kāwanatanga ka ora ai tātou, kāo, mā tātou. Nō reira, karekau ngā here o tēnei kāwanatanga, ahakoa ko wai te kāwanatanga, kare e here ā Pākehā nei ki runga i tēnei pūtea. Koinei tāku e, e tino koa ana te whaka, e whakatutuki ana i te hiahia Te Arikinui Kuini Ngā Waihono i te Pō. Nōna te whakaaro, nāna te kōrero, kia whakatūhia tēnei tahua pūtea. Ā, hei aha, kia taea e te ao Māori te whakatinana i tāna e hiahia ana. Āe Papa, kua roa koe e kōrero ana me, me whakahaere mātou ake i wā mātou whakahaerenga i roto i tēnei ao. Hoi anō, nō reira, e pēhea ana ō kare ā-roto mō tēnei o ngā hui i te, i te rangi nei? E hīkaka ana. Me te tangi o roto i ahau mō te āhuatanga ki te hiahia a Kīngi Tūheitia, nōna tēnei whakaaro. Nōna tēnei whakaaro, nāna te kōrero, whakatūhia tētehi tahua pūtea. Kua tutuki i tana tamāhine i tō mātou ariki nui, i a Kuini Ngāwaihono i te pō, e kawengia ana ki mua anō i te aroaro o te ao Māori i tēnei wā. Tēnei ka mihi atu. Tēnei ka koa. Āe. E mihi nui ana ki a koe e te, e taku pāpā, ā, mō ēnā o nā kōrero. Hoki ana ki a koe, Scotty. Nui te mihi. Kia ora. Tēnā koe Mārena, e mihi ana ki a kōrua tahi ko te pāpā i tō taha e kōrero ana kōrua tahi ko Tuku tēnā kōrua. Hoeno rā, ka tūwhera te Kiwibank hou o Kaitaia mō te katoa o ngā rā whawhatikō o te wiki. He Māori hoki ngā kaiwhakahaere i te Kiwibank o taua rohe, a George Ngātai rāua ko Raewyn Barna. Kei a Harata Brown ngā whakamārama. Kina, hua o te whānōta. Hua pai i te tuwheratanga o tēnei pēke Kiwibank. Ā, koe tēnei te kīnaki, ā, hei whakakaha i ahau, muri mai i āku kōrero, wāku kupu mō te hakapuaretanga o tēnei pēke hou, kei raro i te maru o te Kiwibank. Ā, rōnō ngā tāone nonohi e whakangoikorengia ana rā roto i te korenga haeretanga o ngā pēke me te hiahia o ngā tāngata Mai ngā wāhi mokemoke i Te Tai Tokerau kia whai ratonga ai rātou i roto i ngā pēke. Hau e, hui e, tāiki e. Ko My Local te ringa whakahaere i te peka Kiwibank o Kaitaia. Koia ko My Local te pakihi e whakahaere nei e George Ngātai rāua ko Raewyn Barna, ngā ringa tohu whakahaere ratonga haumanu, arā te Whānau Ora Collective Clinics, i Te Tai Tokerau nei heke iho ki Tāmaki me Ōtautahi. Local community actually own the franchise operation which is normally part of Kiwibank and other services like obviously a supermarket, New Zealand Post, Lotto, Western Union. So we add value to the community which means that it's not only just going to be your local community bank but it's also going to actually be other services that will operate from out of here. Engari ko te hunga nō rātou ngā pēke, kei te whakangoikoretia te tū o ngā pēke, engari ko tēnei rā, kua hoki ora mai tētahi huarahi e whiwhi ratonga pēke ai a Kaitaia. Koia tēnei te tuarima o ngā peka Kiwibank e whakahaere nei e MyLocal, e toro tonu ai ngā ratonga pēke ki ngā hapori maha. For us it's actually run for Māori by Māori and all the wider community as well so it's exciting that um, our My Local, which is what we've called this uh, partnership, is able to operate here in Kaitaia. Uh, we're also in Tamaki Makaurau and as far south as Lincoln. Koia nei te tari poutāpeta o mua. I ai ana he pēke Kiwibank, ko te pakihi whakahaere he Māori ma te hapori o Kaitaia. Hārata Brown, Te Karere. E te iwi, hei muri ake i te whakatā poto, ko tā tātou manuhiri i te rā nei, arā, ko te tangata i Kaitaia i kō tata ake nei e kai kina ana, ko Matua Shane Jones o Aotearoa tuatahi, ko ia ka kōrero ki a tātou kia mau tonu mai e te iwi. Hoki mai anō ki te karere, ko tā tātou manuhiri tōrangapū i tēnei rā nei, ko te Minita Whakawhanake Rohe a Matua Shane Jones, e 15 o te rohe o Te Tai Tokerau, mōkori anō kia mihia tō whakapiri mai ki te karere i tēnei rā. Tēnā koe e hoa. Kia ora, ngā mihi ki a tātou. Kia tīmata tāua ki ngā kaupapa ōhanga o te wā, me te aha, te hui nui i tū ki Te Whare Wānanga o Waikato i ngā rangi whakatā nei, Ōhanga ki te ao, pēhea ō whakaaro, kua rongo kōrero rānei koe mō ngā hua i puta i tērā hui? Āe, ora kau ōku whakahē ki tēnā hui. He aha oti te raru me whakahuihui mai ngā iwi tētahi pūtea me pūranga mārika, Me rapu me pēhea tēnā pūtea whakamahingi ai, ā, whakaranea ai mā roto i te mauranga mai pea o tētahi pūtea anō mai rāwāhi, ā, kātahi ka, ka, ka tupu haere. Ā, tēnā pea he huarahi hou tēnei hei whaiwhai mā tō tātou iwi, kaua rawa atu e waiho ko ngā pēke anake hei whakaē i ō tātou tūmanako, engari me whakamahi e tātou ko ngā pūtea, ā, kua whakawhiwhia mai ki te iwi Māori i roto i ngā whakataunga kerēme me te pūtea, ā, kua whakaranea i roto i ngā mahi whakawhanake pūtea kei waenga tonu i tō tātou iwi. Ka mutu i a tāu e kōrero pūtea ana, ko te Kiwibank hou ki Kaitaia e hoa, te tūmanako, kāre te mate porohau nei, te mate kaute nei i pā ki a koe i te nui o ngā kina i pau i a koe te kai, engari, he aha te hua nui ki te hapori o Kaitaia, otirā ki ngā hapori e karapoti ana i a Kaitaia i te whakatuwheratanga o tēnei Kiwibank nei ki ō whakaaro? Āe, tērā ana, tērā noa atu ngā kāinga, ka nui noa atu te mokemoke, ka nui te tawhiti. Nā, puta mai ana ngā whānau mai, mai aua kāinga nonohi, pēnei me Hokianga, ā, Muriwhenua tika, nā ka tae mai ki Kaitaia, horakau ngā pēke e puare ana. Mahi nui kia riro mai i a rātou he herini, he tāra. Ā, ka mutu wētahi o ngā kaumātua nei horakau ā rātou kāri, nā, mā roto i te whakatūnga o te tai pēke pēnei, kātahi ka whai ratonga, ā, tō tātou iwi. Ā, ahakoa e whakahaerengia ana i raro i te maru o Kiwibank, ā, māku e mea atu ki a tātou, ki te, ki te, mena oti i a rātou te manaaki i ngā hiahia kei, kei tō tātou iwi, e hoa, tino pai te kaupapa nei. Ā, ko te tūmanako, ka taea e te hanga nei nā rātou te kaupapa nei whakatū te mau haere ki ētahi kāinga kē atu, pērā rawa te, te mokemoke, pērā rawa te tawhiti mai ngā tāone nunui. I kōrero koe mō Hokianga, ko te pūtea hou hoki ki Utakura, ki taku mōhio i Hokianga mō ngā kāinga hou me ngā kāinga e whakamahi ana i ngā hihi o te rā hei hiko. Mā tēnei pūtea hou nei ka tutuki ngā wawata me ngā hiahia whare o taua hapori o Hokianga? Āe, tika tonu tāhau e Scotty, ehara i te mea mā roto i tēnei pūtea āhua iti nei ka ea ngā tūmanako o te, o te hāpori, o te iwi whānui kei Hokianga. Engari he pūtea pēnei kua oti i a mātou te whakangao ki Waimamaku, ā, tētahi kē atu kei mea, kei Te Kao, kei Te Aupōuri, ā, tērā wētahi wāhi kē atu e tirohia ana e mātou hei, hei whaiwhai haere, tērā tētahi tauira e oti i a mātou ki waenga tonu i a Te Whānau Apanui. Engari me pēhea te, me pēhea ō tātou marae mokemoke, ō tātou marae nonohi e utu i ngā nama mō te hiko, ki te kore mātou, te kāwanatanga e mahi tahi me ngā hapū me ngā marae, koia tēnei te pai o tēnei tauira. Umm, tika marika tēnā kōrero. Hoi anō rā e te matua, he wiki hou, ā, he wero anō nā ngā kaihiika i a koe, arā, ko ngā takeke tonga, ko ngā Marlins nei. Kei te ahatia e koe ngā kaihiika nei o tēnei whenua matua kia riri rawa atu nei rātou ki a koe? Āe, tika tonu tāhau. Ā, meake nei ka hui tahi mātou me ngā, me te poari matua o te hunga e puta ana ki te matara o te moana rapu i ngā takeke tonga, nā, ka, ka whiriwhiria me pēhea tēnei raru e tika ai. Engari mō te wāhanga ki ngā wāwā i pekepeke rā runga i te piriti i Tāmaki Makaurau, i te korenga ōku i tino mārama he aha tā rātou i riri ai, E kore taea e ahau te hui tahi i a rātou. Tā te mea ō rātou whakaaro pēnei me te rau e puhia ana i roto i te hau. Engari, hāngai tonu ki ngā kaunihera me ngā poari e, e pupuru ana, me pēnei te kōrero, e pupuru ana i te, i, i, i te pūtea, e pupuru ana hoki i ngā moemoeā kia noho roa ai, kia noho ora tonu ai ngā takeke tonga e whaiwhai mā rātou, koia tēnā te iwi māku e mea atu ki a tātou ka mahi tahi. Nō reira, kua kōrero ōhanga tāua, kua kōrero Tangaroa tāua iaianei, ka kōrero tōrangapū tāua, kua poua e Reipa te kōrero e hiahia ana rātou ki ngā tūru Māori e whitu katoa hei te kōwhiringa pōti a tērā tau. Ka ea rānei tērā hiahia o rātou ki ō whakaaro? Ā, ko te nuinga o ngā kōrero kei tērā rōpū tōrangapū mō tēnei wā he pohewa kau. Engari māku e mea atu ki a tātou, nā te Pāti Māori i tīhaehae i a rātou anō, ka mutu, ā, kua taotūngia te, te tinana o tēnā rōpū, ā, kua peia wētahi ki waho, pēnei me te mea nei e manene, e ngaro ana i roto i te koraha. Nā, nā rātou anō Tēnei momo mate i uta ki runga i a rātou anō, koia tāku e āhua pōuri nei mō te hunga nā rātou i tautoko i te tuatahi. Engari mō te Rōpū Reipa, he hoa māmā noa iho te pahupahu kupu, ā, taku kupu whakamārama, whakatūpato ki te Pāti Māori, ina māia koe ki te haere mai ki te whakamate i te Kīngi, kei hapa koe. Umm, ū, tino paipera nei wēnā momo kōrero e te matua. E hoa, ā, ka whakatū tāngata Aotearoa tuatahi ki ngā tūru Māori a tērā tau? Tā mātou e rapu nei e mara ko ngā, ko ngā pōti ā-pāti. Ā, horakau mātou e, e whai whakaaro ana ki te whakatūtū whakaingoa. rānei i ētahi tāngata hei whakataetae i roto i aua tūru. Engari ko tā mātou e rapu nei, nā, ko te pōti ā-pātai, te aha, tērā ngā tauira papai e oti ana i a mātou te whāngai i ngā hiahia, whakaea i ngā tūmanako kei ō, kei ētahi o ō tātou hāpori iti, ahako te nuinga o te rangatahi, tēnā pea e hōhā mai ana rātou ki te, ki te reo whaka, whakakorikori, whakatūpehupehu atu i a Matua Shane, engari ko tāku ki a rātou, haere mai ki te wā o te tuku pōti ka tū takitahi tātou. Engari me mōhio koutou, ina huri mai koutou ki te raupatu i a māua ko Winitana, ki te māia, ki te poka noa rānei te tangata ki te whakamate i te Kīngi, kei hapa tērā tangata. Mihi ana ki a koe Matua, ū, ka tāria ngā tiki toka a Matua Shane Jones ā tērā tau. I mua i te kōwhiringa pōti, ka mihi ki a koe e te matua, tēnā koe. Āe, hei konā. Kāti e te iwi, hei muri ake i ngā pānui hokohoko, ka whakatepea a Te Karere mō tēnei rā. E whai ake nei ko ngā tohu huarere. Me uaua ka kitea te kauanuanu i te pūahuru o tōku ao. Takahia ana ngā tikanga whakamanioro te tū a tēnei reanga. He aha atu mā tāua? Meremere tūahiahi. Tū mai e hoa mā. E aku apataki o kia uru. Kāti, nā te reka o ngā kōrero a Matua Shane Jones mā i te rā nei, kua pau wawe te wā ki a tātou, tino kore nei te pūrongo mō ngā tohu tākaro Māori o tēnei tau e rewa ake ki a koutou. Kia ahatia, ka utaina atu ki wā mātou pae papori hei mātakitaki mā koutou, ā, tātou o Ngāti Pouaka Whakaata hei āpōpō a Te Karere whakapāho atu ai i taua pūrongo ki a tātou. Kāti hā, e kare mā, hei āpōpō, kia ora tātou. Te wai whakatā, pō noa te ao, ka whai kia hinātore mai ai te māramatanga kei oku hoa.